Zaka zochuluka m'mbuyomo, boti lotchedwa Ilala inamira anthu onse nkufera pompo, kupatula munthu mmodzi yekha yemwe anapulumuka, Samson Madison. Anavutika pakati pa nyanja, koma mafunde anamutengera ku mtunda atakomoka. Komano atatsitsimuka ndi kutsekula maso, anali odabwa kuona kuti ali kumalo kosadziwika bwino, ali yekhayekha. Anali ndi mantha komanso othodwa. Pompo anayamba kupemphera kwa Mulungu nati, "O Mbuye wanga, chonde nthandizeni ine, nditumizirenikoni chipulumutso ndili kuno." Masiku anadusa, chithandizo osafika. Anatha masiku akugona pa mchenga popanda denga. Kummawa kukacha amapempherabe pemphero lomwe lija lopempha chipulumutso, koma kunali zii. Apano ndipomwe Samsoni anadziwa kuti chipulumutso sichimangogwa chokha kuchokera kumwamba, wayenera iyeyu kuchitapo kanthu. Anachivomereza nayamba kutolera nkhuni, timaudzu, kenakonso ndikupeza njira yoyatsira moto. Anatolera kena kalikonse kangampangise kukhala moyo, ndipo mpaka anamanga kansasa kompasa mthunzi, moyo nkukhala ngati wayambika wina. Ankakhala ndi moyo pomadya makokonuts ndi nsomba. Koma tsiku lina atakoleza moto anapita kokasaka chokudya, koma pomwe amabwerera anazizidwa kuona kansasa komwe ankadalira kaja kapsa konse ndi moto. Chilichonse ankasungira mmene momo chinapseranso mommo. Kukamwa kunangoti yasa, ndipo mopsa mtima ndi mokhumudwa anayang'ana kumwamba nati, "O inu Mulungu wanga, ndakhala ndikupempha thandizo kwa inu koma simunandipatse. Ndinayesesa mbali yanga kudzipezera thandizo, inu mwabweranso nkuzandilanda. Mulibe chisoni kodi?" Usiku umene uwu anagona pa mchenga akulira zedi, complaining, mpaka anagona tulo. Kummawa kwake anadzuka atazizimuka ndi phokoso la honi ya shipi yodzamupulumusa. Changu changu anapulumusidwa pokwezedwa mu shipi ija. Koma mosakhulupirira zimene zizi, anamufunsa kapteni wa shipi ija nati, "Munadziwa bwanji kuti ndavutika ndili malo amene aja, kapteni?" Kapteni anayankha nati, "Tikudusa tinaona signal ya utsi kumene kuja, ndipo tinadziwa zoti munthu wafukisa utsi kuti tione pomwe ali timupulumutse." Samsoni anakhala chete nazindikira kuti utsi omwe anthuwo anaona si wina koma wakansasa kake komwe ankakadandaula kaja. Chomwe ankachiona iye ngati ndi chipongwe chochokera kwa Mulungu inali njira yomwe Mulungu amakonza pofuna kumupulumutsira. Apapa anazindikira kuti mapulani a Mulungu ndi osamveseseka ndi munthu kamba kakukula kwake. Pompo anagwada pansi nayamba kumuthokoza Mulungu pa zomwe zachitikazo. Ndipo phunziro langa mu nkhaniyi, moyo uno si nthawi zonse zomwe umayenda mmene ife tikufunira. Nthawi zina zikhumbo zathu zimazimisidwa ife tisakufuna kuti zitero, ndipo timakhumudwa, timaona ngati dzikoli lili against ifeyo. Imeneyoyo ndiyo nthawi timayenera kumudalira Mulungu kwambiri ndi uzindikiri wake oti mapulani a Mulungu amafika mosamveseseka. Tikamapanga mapulani athu, timapezeka kuti sizinayende monga mmene inu ndine tasanjira mapulani athu. Izizi kamba koti mapulani athu ndi mapulani opanda nawo uzindikiri mkati mwake. Tiyeni tidalire Mulungu ndi kudziwa kuti china chilichonse chomwe chikutichitikira mmoyo wathu chikuchitika pa chifukwa chabwino, ndipo Mulungu ali under control pa zimenezozo. Ndine Dean Studios, osayiwala kuphunzitsanso ena za nkhaniyi.